Irane ammáttu US or ekkán F-35 fighter jet ore zobordós hit goijjé. Ar eddákottú Donald Trump e yó Iranore zobordós warning der. Zoldittú zoldi matáre estemal goríyore, aholore estemal goríyore negotiation or mazé lami aiyé fán. Aij óilde 11 Me 2026, din óilde cómbar. Aijjar riport motafek añára yián zani faridde, Irane US or ekkán fighter jet F-35 yíanore zobordós hit goijjé Strait of Hormuz or mazé. Ze sular mazé yíanore hit goijjé, é sular mazé bout gónta foijjonto US or ze hodin command asé, US or ze hodin zimmadar asé, íine honó hóbor no fa, ei fighter jet yián horé foijjé de yián, hoddúr luksán óiye de yián. Toi kissú góntar baade yián hóbor fadde fighter jet yián UAE r ze hodin base asé, íinor mazé zaiyóre foijjé de yián. Ar eddákottú Donald Trump e zobordós warning der. Iranor ze hodin leader asé, ítarare warning der de ki, tuáñrare añára aruggúa zobordós attack goríyum. Ossó zodi tuáñra asanor sáñte deal successful no goró de óile, tóile Irani maincé yó hotá íinore fatta no der de añára dekír kiyá, egos egos Donald Trump ottú warning di di adot tóra fugiyó de étella bóliyore. Tóile ar eddákottú Iranor zeggúa IRGC asé, ibáre support goríyore, ibár fokké tíyaiyóre public ókkole lagatar senda fura gorér US adde Israilor kilaf. وظیفهٔ ملت است جهاد اقتصادی، وظیفهٔ دولت است حضور در خیابان، وظیفهٔ ملت است حضور در خیابان، وظیفهٔ ملت است. Bólke ítara bar bar yián hoitó saádde ki, US or fáñti honó negotiation no goríba. Kiyá ehón Donald Trump or hálot loiyóre dekédde, Donald Trump ottú niyot óiye de Iranor mazé ze hodin uranium asé, íinore honó hálot goríyore, larái gorí ók, yátoba strike gorí ók, honó hálote góliyore ze hodin uranium asé, íinore US or mazé nizaibólla bóliyore. Tóile yián ze sular mazé public e buzér, tóile dekédde US loiyóre honó hálotor mazé asanor sáñte deal óibo de yián dahá no zar. Iranor public ókkole, decóitta manúic ókkole no dekér. Ehón Donald Trump or matár mazé ekkán hotá fakkádde. Zeéne eéne Iranor mazé ze hodin nuclear bana de, enrichment asé, uranium, íinore keéngoríyore Iranor mazé góliyore US or mazé nizaibó yián báfedde. Ar honókkan báfa nái. Íba mone hoilé larái cókkol loi ók, mone hoilé negotiation gorí ók. Zeéne eéne uranium ziín asé, íin nizaibólla báfedde Donald Trump or hókumote. Cúkuriya, aijjar video eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.